Aliansi BEM seluruh Indonesia berkomitmen untuk membawa permasalahan Pegunungan Meratus di Kalimantan Selatan hingga menjadi isu nasional. Selain itu, penyampaian orasi wan unjuk rasa ini diminta untuk ditanggapi humanis oleh petugas, jangan sampai diterima dengan berbagai macam kekerasan. Aliansi BEM seluruh Indonesia berkomitmen untuk membawa permasalahan Pegunungan Meratus di Kalimantan Selatan hingga menjadi isu nasional. Selain itu, penyampaian orasi wan unjuk rasa ini diminta untuk ditanggapi humanis oleh petugas, karena mereka masyarakat Indonesia wan mahasiswa Indonesia, sehingga jangan sampai diterima dengan berbagai macam kekerasan. Begitu disampaikan Presiden BEM Institut Pertanian Bogor nang jua menjabat sebagai Koordinator Pusat Aliansi BEM seluruh Indonesia, Muhammad Nurdiansah, di perempatan kantor pos Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Jumat 4 Oktober 2019. Menurut Muhammad Nurdiansah, sudah cukup luka nang mendalam bagi mahasiswa wan masyarakat Indonesia atas meninggalnya mahasiswa di Kendari, Sulawesi Tenggara beberapa waktu nang lalu. Kekerasan nang dibalas dan kekerasan, ujar Muhammad Nurdiansah, kada akan menyelesaikan masalah. Kebebasan berpendapat untuk menyuarakan hak adalah kewajiban mahasiswa. Penyampaian itu pun dijamin wan dijaga oleh Undang-Undang Dasar Republik Indonesia. Maka Muhammad Nurdiansah meminta perlakukanlah mahasiswa sebagaimana layaknya masyarakat Indonesia. Perlakukan sebagai manusia, karena mahasiswa hanya mengidentitaskan almamater perguruan tinggi masing-masing. Apalagi mahasiswa kada membawa senjata atau peralatan apapun dalam melakukan aksi ini. Muhammad Nurdiansah berharap luka nang mendalam itu pun jangan sampai terjadi di Kalimantan Selatan atas dukungannya terhadap Pegunungan Meratus nang wayah ini mulai banyak dieksploitasi nang akan berdampak buruk pada kondisi lingkungan di Kalimantan Selatan. Kami layaknya manusia juga. Kami hanya beridentitaskan atas nama almamater kami. Bukan berarti kita tidak membawa senjata apapun. Kita tidak membawa peralatan apapun dalam aksi ini. Maka pastikan Bapak-bapak Ibu sekalian, perlakukanlah kami layaknya humanis dan juga memanusiakan manusia. Cukuplah luka dan juga korban yang terjadi kemarin di kawan-kawan kami di Kendari. Tidak perlu ada lagi tetesan darah yang harus turun di bulan Oktober ini. Dan jangan sampai pernah ada lagi tembakan ataupun satu peluru lagi yang menancap di diri manusia ataupun di diri mahasiswa. Sepakat, kawan-kawan semua? Dan ingin kami tegaskan kepada bapak-bapak kepolisian semuanya, ke depan bapak-bapak semua ini adalah pengayom dan juga pelayan masyarakat. Maka pastikanlah bapak-bapak semuanya juga di sini melayani dengan masyarakat dengan sangat baik, khususnya juga kami di sini atas nama mahasiswa. Kawan-kawan semuanya, luka yang mendalam bagi kami dan kita semuanya terkait dengan meninggalnya ataupun kawan-kawan kami ketika di Kendari kemarin. Maka dari itu juga, duka yang mendalam ini jangan sampai juga kita dibawa juga di Kalimantan Selatan atas duka kita terhadap Meratus yang saat ini mulai banyak dieksploitasi oleh pihak-pihak asing, oleh pihak-pihak yang banyak sekali Bapak ingin mengharapkan banyak dari eksploitasi sumber daya alam, dan tentunya juga itu akan berdampak buruk terhadap lingkungan dan juga terhadap seluruh masyarakat Kalimantan Selatan. Maka dari itu, saya ingin sampaikan bahwasanya komitmen Aliansi BEM Seluruh Indonesia untuk bergerak, untuk membersamai pergerakan di kawan-kawan daerah, untuk membersamai dan juga menyuarakan terhadap aspek-aspek lingkungan, aspek-aspek yang lainnya, itu menjadi komitmen kami dari Aliansi BEM Seluruh Indonesia. Maka dari itu, sebagai wujud komitmen dari kami semuanya, kita dari Aliansi BMSI senantiasa hadir pada sore hari ini membersamai kawan-kawan BEM se-Kalimantan Selatan. Aksi kepedulian mengenai Pegunungan Meratus nang melintasi delapan kabupaten di Kalimantan Selatan ini disuarakan oleh perwakilan BEM dari 30 perguruan tinggi di Indonesia.